E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Fruts, al è rivât siôr Timp e us à puartade une altre fieste di no dismenteâ. Sì, sì, e je rivade la fieste dal pai. Cemût, cui isal il pai? Il papà, ve. Pai al jere un mût di clamâlu che si usave une volte in famee. Lu saveviso che in Italie a son dôs lis fiestis de tradizion che si ricuardin ai 19 di Març? Stant che ai 19 di Març al finìs l'invier, in passât, in cheste ocasion, a vignivin brusâts ratais de racuelte in grandis tassis impiadis tai ôrs des placis. Un pôc come che si fâs pai pignarûi. In chestis celebrazions si cjantavin laudis a San Josef, che al è il sant che al ven festegjât inte stesse dì, e si preparavin fritulis tipichis. Intai paîs piçui e in ciertis citâts, chestis usancis a fasin ancjemò plui legre la fieste dal pai. Di fat, e je une ocasion, sedi pai grancj che pai plui piçinins, par cjatâ il plasê di stâ in famee, par festegjâ il papà e par fermâsi un moment e cjapâsi une polse di cheste vite svelte che si fâs in dì di vuê. Buine fieste a ducj e no dome ai pais. Maman! E je vere! Ca di trê dîs e je la zornade dal pai. Ven a stâi la fieste di ogni papà. Ma li eri propit dismenteade. A dî la veretât, no pensavi che al fos cussì dongje il 19 di Març. E no ai pensât propit a nuie par gno papà, e ce podaressio preparâ par lui? O clamarai Chiara. Jê e varà dal sigûr une biele idee di conseâmi. Pront? Pront, Chiara? Mandi, Daria! Cemût stâstu? Benon, graciis. Ti ai clamade parcè che al è rivât siôr Timp vuê e nus à ricuardât che ca di trê dîs e je la fieste dal pai. Ma li eri propit dismenteade. E a dîti la veretât, no pensavi che al fos cussì dongje il 19 di Març. Al è tart e no ai nissune idee. Âstu par câs alc di conseâmi? Orpo, Daria, schercistu? Ise pardabon cussì dongje la fieste? Oh, mi eri dismenteade ancje jo. E cumò? Ce fasìno? Ah, ce dôs che o sin! Scolte, Daria, no podìn pierdi un secont. Spietimi li, o rivi di corse. E je scomençade in maniere uficiâl la mission Fieste dal Pai. Sì, comandante! Sì, che in dôs no rivedin a cjatâ alc di origjinâl. No sai plui ce pensâ. Lis vin provadis dutis, ma ogni robe mi pâr di vêle biel za regalade. Jo o volevi fâ alc di pardabon speciâl. Mi ven di vaî. No, no, no stin a avilîsi. Idee! A gno pari i plâs une vore la musiche. E al to? Sì, une vore ancje al gno. Alore, o prepararìn une biele cjançon suntune musiche componude dal mestri Flaviano Miani. Ce pensistu? Ah, sì! Metìnsi in vore par componi il test e par cjantâlu su la musiche. E cuant che la cjançon e sarà pronte, la cjantarìn insiemi devant dai nestris paris. Cheste sì che e je une idee une vore origjinâl. No stoi plui inte piel. No viôt la ore che al sedi il 19 di Març par cjantâle a gno pari, e tu? Sì, ancje jo. No viôt la ore che al vegni il 19 di Març par viodi ce muse che al fasarà. Dai, provìn a cjantâle ancjemò une volte insiemi. Ce disêso? Sì, e voaltris fruts, cjantaitle cun nô. Tu vâs simpri a vore, tu tornis finît. Mi plâs braçolâti, cun te simpri o rît. O ai pront un regâl e dongje un biel sfuei, cun scrit pardabon trop ben che ti vuei. Stami dongje vuê papà, fieste par te si fasarà, ti doi une bussade, ti doi un biel flôr, plen di ligrie e di tant amôr. Stami dongje vuê papà, fieste par te si fasarà, ti doi une bussade, ti doi un biel flôr, plen di ligrie e di tant amôr, tant amôr, tant amôr. Ti vuei simpri dongje, no sta lâ mai vie. Mi plâs fâ zûcs in tô compagnie. Tal fin setemane fasìn biei ziruts. L'è biel co tu bussis il cjâf dai tiei fruts. Stami dongje vuê papà, fieste par te si fasarà, ti doi une bussade, ti doi un biel flôr, plen di ligrie e di tant amôr. Stami dongje vuê papà, fieste par te si fasarà, ti doi une bussade, ti doi un biel flôr, plen di ligrie e di tant amôr. Stami dongje vuê papà, fieste par te si fasarà, ti doi une bussade, ti doi un biel flôr, plen di ligrie e di tant amôr, tant amôr, tant amôr. Chiara, cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ti fermistu a viodilu cun me? Sigûr, vulintîr. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ cuale che e je la imagjin che e rapresente la fieste dal pai tra chestis cuatri. In 5 seconts. Sêso pronts? Alore vie! La imagjin che e rapresentave la fieste dal pai e jere la tierce. Veviso induvinât? Brâfs! Volêso scoltâ une biele storiute? Alore, spiçait lis orelis! Cjapâsi a bracecuel. Test e ilustrazions di Francesca Gregoricchio, edizions KV. Nô o sin trê fradis e une sûr. Nestri fradi grant al è fi di pai Di e mame Gi. La sûr mesane e je fie de mame Gi e pai Ti. Chel torment di gno fradi, pôc plui grant di me, al è fi di pai Di e mame R. E par ultin o ven jo, che o soi fi di mame Gi e pai Ti. Capît nuie? Ancje jo i ai metût un pôc di timp par imparâ la cuistion. Ma dome parcè che la int mi domandave. Par me a son mame e pai ducj i cuatri. Ah, e o vin ancje doi nonos. Dome doi. No si pues vê simpri dut, e dîs la none. O sin ducj a stâ in dôs cjasis tacadis, intun stes curtîl, ma cun dome doi puescj dulà lâ a fâ i disbisugns. Al è impuartant, savêso, soredut di matine cuant che ti scjampe di murî. Alore tu saltucis par no molâle, che no tu je fasis propit a spietâ il to turni. Tantis voltis le ai fate di scuindon pal barcon de cjamare su lis rosis de none. Ma no stait a contâlu, par plasê. Tal curtîl o vin ancje 12 cjats, ducj cjatâts bandonâts, e une cjiçute, e ju tormente di un continui, e si fâs simpri sgrifignâ il nâs. Ancje lôr a àn vût bisugne di une famee. In Jugn la none nus puarte ducj insiemi al mâr e fite un piçul apartament cuntun jeton e un jetut in bande. Noaltris cuatri si ingrumìn tal jeton e alore al è dut un peste fruce. Une sere che o fasevin plui 48 dal solit, la none e je jentrade in cjamare, cjaminant tant che un zombi, juste par fânus cjapâ un biel spac. Ma par vie dal scûr e je inçopedade e e je lade a incjastrâsi framieç dai doi jets. None, sêstu rote? I vin domandât. Ma jê e à tacât a ridi, e ridi, e ancjemò ridi, e nô a saltâ sul jeton come cunins. Jo mi clami Dino e o varês dal sigûr capît che o soi il plui piçul, ma o deventarai cussì grant di rivâ a cjapâ a bracecuel dute la mê famee intun colp. E nô o sin gjats contents, parcè che o vin cjatade cheste famee. Ise vere, pai, che tu no tu mi puniressis mai par alc che no ai fat, juste? Sigûr che no, Pierut. Ben, in alore jo no ai fat i compits. Pai, un gjat mi à muardût un dêt. E lu âstu disinfetât? No soi rivât, al è scjampât vie dret. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 72022814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. No sta vê pôre. I rais a son nestris amîs. Ale udi, ale udi, ale, ale, ale. Ale udi, ale udi, ale, ale, ale. Maman! Mandi, Vigji. Sâstu ce che al è sucedût vuê? O jeri cuasi pronte par jessî fûr di cjase par fâ un biel zirut. E in chel al è rivât siôr Tin che nus à ricuardât che ca di trê dîs e je la fieste dal pai. Oh, Mari sante, o ai pensât. Ma mi jeri propit dismenteade, no pensavi che e fos cussì dongje la fieste. No vevi nissune idee di origjinâl pal gno papà. O ai clamât Chiara, sigure che mi podès judâ, ma ancje jê si jere dismenteade de fieste. Ce dolç cussì. E je vignude ca di me e insiemi o vin tacât a pensâ a alc di origjinâl pai nestris papà. E pense, e torne pense, e prove, e torne prove. O vin fat un davoi, cjale, che mi vignive cuasi di vaî. E cuant che o vevin pierdude ogni sperance, nus è vignude une iluminazion. O vin pensât di regalâ ai nestris paris une biele cjançon, componude di pueste par lôr suntune musiche di Flaviano Miani. E je stade une idee bielonone. O vin cjantât dut il dopodimisdì. Insome, no viodìn l'ore che al vignedi il 19 di Març par organizâ un piçul concert par lôr. E tu? Cjantistu cun nô? Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan.